Хәлыбзиақәа, аефир аҟны «Аспорт адунеи». Москва имҩаԥысуаз зхьақәиҭу аиқәԥаразы жәларбжьаратәи атурнир аҟны Денис Царгәыши Русҭам Амԥари арӡны медалқәа рҽаԥсартәит. Аԥсшьара мшқәа рзы ихыркәшахеит Урыстәыла зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Шевелен Усуев игәалашәара иазкыз аицлабра. 74 кьыла зкапануа рыбжьара иқәгылоз Денис Царгәыш раԥхьатәи аиԥылараҟны 10:0 ҳәа ибзиаӡаны дииааиуеит Вадим Багаев. Призёр Олимпийских игр Лондона Денис Царгуш. ЦСКА. Его соперник Вадим Багаев. Республика Северная Осетия-Алания. На ковре А ввиду технического превосходства 10:0 победа присуждается Денису Царгушу. Афинал ахь анеиразгьы, рацәак аџьабаа мбакәа, Денис аиааира агара илшоит. По баллам победу одержал Денис Царгуш. Жәларбжьаратәи атурнир аҟны актәи аҭыԥ аанкыларазы Денис Царгәыш афинал аҟны диқәшәеит Даӷьсҭан ахаҭарнак Магомед Хизриев. Наш прославленный борец, заслуженный мастер спорта, трёхкратный чемпион мира, бронзовый призёр Олимпийских игр Лондона Денис Царгуш. По 2 балла. Вот прячется там чёрточка под красной двойкой, но мы видим её. Это преимущество борца в красном трико, который сделал вторым приём. Первый был переворот обратным захватом, а затем накрывание на 2 балла в опасном положении. Судьи оценивают вот это действие, зацеп ногами в опасном положении, как один приём. Но там перекаты были слева направо. Действительно, отдельных действий, по-видимому, нет. Ну, сейчас посмотрят. Отдельные действия делаются, если полноценный приём с возвратом в неопасное положение. Тогда оценивается. Ну, посмотрят сейчас. Для этого есть жюри. Но судьи оценили, что один раз он ушёл из опасного положения и снова его вернули вторым приёмом. Два приёма по 2 балла. 3:10 счёт. Пошла последняя минута. Ну что ж, великолепный поединок и, конечно, блестяще проводит его молодой борец Хизриев. Араҟа 10:7 ҳәа аԥыжәара игоит Даӷьсҭан аиқәԥаҩ. Иазгәаҭатәуп Денис игәамбзиара ашьҭахь иахәҭоу аиҩызара аҟынӡа азыҟаҵара шимам. Уи иахҟьаны ааигәа Баку ақалақь имҩаԥысуаз зыҩаӡара ҳараку аицлабра бжьаижьит. Денис Царгәыш ихықәкы хада аолимпиатә хьтәы медал агара аҟны ақәҿиарақәа изеиӷьаҳшьоит. Зыӡбахә ҳамоу аицлабраҟны 61 кьыла реиҳам рыбжьара аԥсуа еиқәԥаҩы Русҭам Амԥар аҩбатәи аҭыԥ ааникылеит. Уажәы Аԥсны имҩаԥысыз аспорт хҭысқәа ирыцклаԥшуаз Асҭанда Оҭарԥҳа ажәа лаҳҭап. Хәлыбзиақәа, Асҭанда. Бзиара убааит, Адгәыр, хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа. Иалкаахаз аспорт хҭысқәа ҳтелехәаԥшцәа азԥшуп ҳәа сгәы иаанагоит, уажәыҵәҟьа иҳалбыркаап ҳәа агәыӷра ҳамоуп. Ҳанҵамҭаҿы ҳаззааҭгыло атемақәа иреиуоуп Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Баграт Хәытаба зхи ақәыҭәи ақәԥаразы азыҟаҵаҩцәа злархәны имҩаԥигаз аизара, Косики каратэ азы аихьӡара бзиақәа аазырԥшыз аҿар ирызку ажәабжь. Амҵәышәымпыл азы еизго ҳкоманда иазаамҭанытәиу ахәмарраҟны Аҟәа аиааира шагаз ҳаилзыркаауа анҵамҭа. Ус анакәха, ҳарҭ ажәабжьқәа ирызку ҳанҵамҭа ҳахәаԥшып. Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Баграт Хәытаба идикылеит Аԥсны зхи ақәыҭәи ақәԥаразы азыҟаҵаҩцәа. Уаҟа иазааҭгылеит ахәыҷқәа рԥышәа аизырҳаразы иҟаҵатәу ашьаҿақәа. Иара убас зҵаара хаданы иқәгылоуп еизго ақәыԥштә команда аиҿкаара. Уи азы аҿар бзиа ҳамоуп ҳәа азгәарҭеит. Баграт Хәытаба азыҟаҵаҩцәа рџьабаа азы иҭабуп ҳәа раиҳәеит, ирабжьагеит аӡәыкны аусеицура, аицхыраара. Проблема в том, что то единство, которое есть за пределами, допустим, Абхазии, да, там в тех или иных федерациях, я имею в виду по линии борьбы. Жалко, что у нас этого нету. И среди тренеров, и среди других людей. Но мне бы хотелось бы, чтобы вы всё это позади оставили, чтобы вы объединили все усилия. Аиԥылараҟны иазааҭгылан аҽазыҟаҵаратә залқәа шазымхо Аԥсны мрагыларатәи ахәҭаҿы, ҷыдала Гәылрыԥшь. Каждый район выступает, везут на соревнования и показывает неплохие результаты. Но тренировочный процесс хочется, чтобы была на должном уровне. Я думаю, что в будущем мы всё-таки мы сделаем, чтобы для повышения квалификации мы будем вызывать из России заведующей кафедрой, который будет как надо проводить тренировки, и параллельно грамотно тренировочный процесс. Иазгәаҭатәуп зхи ақәыҭәи ақәԥаразы аиҩызара ахраҿа захьӡу жәларбжьаратәи атурнир Аԥсны амҩаԥгара шазԥхьагәаҭоу. Уажәнатә Бырзентәылеи Азербаиџьани уи алахәхара иақәшаҳаҭуп. Аԥсны аиқәԥара афедерациа ахада, Европа ачемпион Рашь Хәытаба иҳәеит иҳаҩсуа ашықәсазы аихьӡара бзиақәа шыҟоу. В этом году много призёров Российской Федерации, победителей турниров, Россия чемпион мира, призёр Европы. И мы всячески должны делать так, чтобы эти ребята в будущем прошли на взрослые соревнования. Аԥсны аспорт арҿиараҿы ихаданы иқәгылоу азҵаарақәа иреиуоуп аҟыбаҩ злоу аҿар Урыстәылаҟа имцакәа, ҳтәылаҟны аҽазыҟаҵарақәа рзы алшара рыҭара. Уи азҵаара аԥызхуа еиҳау аҟазара ашкол Аԥсны аԥҵароуп ҳәа дахәаԥшуеит зхи ақәыҭәи ақәԥаразы азыҟаҵаҩ хада Џьарнас Бениа. Иара убас Баграт Хәытаба идикылеит аԥсуа спортсменцәа ҿарацәа. Урҭ аԥхьахә ҭыԥқәа рыманы ихынҳәит Москва имҩаԥысуаз косики каратэ азы Урыстәыла ачемпионат аҟынтә. Иара риааирақәа рыдныҳәало иҳәеит, иҳамоу алшарақәа рҳәаақәа ирҭагӡаны ҳара ацхыраара раҳҭоит аспорт хкқәа зегьы. Ҿар иаадырԥшуа аҟазара угәы азнарҳауеит. Те виды спорта, которые сегодня есть в Абхазии, они без внимания не остаются в рамках тех возможностей, которые есть. И в дальнейшем будем делать всё возможное для того, чтобы дети развивались, показывали хорошие результаты, когда у нас есть хорошие специалисты, тренера и руководители федерации, есть большое количество заслуг и на чемпионатах мира. Москва ихыркәшахаз косики каратэ азы аицлабраҟны Аԥснытәи акоманда қәҿиарала иқәгылеит. Аиндаҭлара рхы аладырхәит Урыстәылатәи, Донецктәи, Аԥснытәи 600-ҩык инарзынаԥшуа аспортсменцәа. Еиуеиԥшым ақәратә категориақәа рҟны ахьтәы медалқәа акоманда иазааргеит Натали Романовеи Анри Адлеибеи, араӡынқәа Анри Пачкориа, Кирилл Кәарҷиа. Иалкаатәуп Аԥснытәи аспортсменцәа аԥхьара шрымоу Москва имҩаԥысраны иҟоу косики каратэ адунеи ачемпионат ахь. Аԥсны косики каратэ афедерациа ахада Демис Адлеиба арҭ аҿарацәа ҳзықәгәыӷуа аизҳара ззыԥшу роуп ҳәа азгәеиҭеит. Провёл переговоры с руководством косики каратэ России. Ну, нам так повезло, что руководители косики каратэ России, они также являются руководителями Всемирной ассоциации косики каратэ России. Поэтому вот в 16-м году в Риге чемпионат, в апреле чемпионат Европы, в 17-м году мы уже официально приглашены на чемпионат мира в Москве. Иахьатәи аамҭазы еиуеиԥшым жәларбжьаратәи аспорт еилакқәа Аԥсны атурнирқәа рымҩаԥгара иазҿлымҳауп. 2016 шықәсазы Аԥсны имҩаԥысраны иҟоуп ашьапылампылтә чемпионат. 2018 шықәсазы косики каратэ азы Европа ачемпионат Аҟәа амҩаԥгаразы аиҿцәажәарақәа цоит. Аԥсшьара мшқәа рзы Аҟәа имҩаԥысит амҵәышәмпыл азы Краснодартәи ачемпионат еиҳау алига изаамҭанытәиу ахәмарра. Сынтәа ари ачемпионат рхаладырхәит быжь-командак. Аԥснытәи акоманда Сухум Абхазиа иаднакылон ТГАС 2 ҳәа хьӡыс змоу Динской араион аҟынтә амҵәышәмпыл асыҩцәа. Аиндаҭлара шалагаз еиԥш, инҵәаанӡа ҳара ҳахәмарыҩцәа аԥыжәара шрымаз ирыман. Ари акомандагь даара ибзиоуп, аҿарацәагь рацәаны иааргеит. Ахәмарра, нас, иара ахаҭа ишыхәмаруаз аганахьала акәзар, иахьа, нас, ибзианы ихәмарит ҳәа сгәы иаанагоит, аха ҳара ҳтәқәа, аҷкәынцәа ихәмарқәаз, иаиааиуашәа анырба, нас, рнапқәа кажьны ирҭахышәа, ирҭахымшәа иалагеит ахәмарра, уи азоуп иахьа, нас, алыҵшәа иаҟалазгьы усҟан издумхаз. Аиԥылара хыркәшахеит 77:71 Аԥснытәи акоманда аиааирала. Ишәгәалаҳаршәоит, уи аԥхьа Аԥснытәи акоманда ишаиааихьаз ҩынтә ачемпионат иачемпионцәахахьоу Шәачатәи еизгоу акоманда 83:72 ҳәа. Имариаӡамызт, аха ҳаиааит иахьа. Уажәы ҳамҵәышәмпыласыҩцәа рҽазыҟарҵоит декабр 13 рзы Новороссийск ақалақь аҟны имҩаԥысраны иҟоу аҭактә хәмарра. Ҳадырраҭара иацҵо ҳаиҿцәажәарахь ҳаиасуеит уажәы, уи асас дышәсырдыруеит. Аԥсны амилаҭтә олимпиатә еилакы ахантәаҩы Валери Аршба. Бзиала шәаабеит. Шәыбзиақәа. Шәаҳзалацәажәар ҳҭахуп олимпиатә еилакы аԥхьаҟатәи аԥеиԥш аусушьақәа ахьынӡаҟоу, ҳаԥхьаҟа иҳадыжәгалар ишәылшои, Аԥсны аспорт аҿиараҿы алагала шԥаҟоу ари аилак? Аԥхьаҟатәи аусқәа ҳара ҳрылацәажәаанӡа маҷк иаҳгәалаҳаршәап ишыҟалаз, ишеиҿкаау Олимпиатә комитет. 2001 шықәса азыҳәан еиҿкаан Аԥсны Олимпиатә комитет. Ҳара иҟаҳҵаз убри аамҭа инаркны, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рахь имаҷымкәагьы ҳныҟәеит. Избанзар, сара издыруан еилкааны, ара ҳхала Аԥсны ҳаангыланы ма ус ҳазуӡом, избанзар, насгьы Олимпиатә, Международный олимпийский комитет ҳәа иҟоу, уи ахьӡала ашәҟәы уит ҳәа уагьы аӡәгьы дахәаԥшӡом, убра иудгыло, иуцхраауа, уара узыҳәан ажәа зҳәо, ишԥарҳәо, абри шьапы аҵаҵаны иҟаларц азыҳәаны, аиқәышаҳаҭрақәа ҟаҳҵар акәын. Иарбан ҳәынҭқаррақәоу ишәыдгылаз, иҳадгылаз ари аус аиҿкаараҿы? Ну, иҳадгылаз ҳәа уажә макьана ҳәашьа ҳамаӡам, аха ҳаицәажәарақәа мҩаԥаагеит, ҳҳәап, аԥхьа Урыстәыла. Зныкымкәа, ҩынтәымкәа ҳцахьеит, уахьгьы аҽазыҟаҵара ҳаҿуп, ҳақәгәыӷуеит ҳаԥхьаҟа, иахьа уаҵәы ҳәа сизҳәом, аха ҳаԥхьаҟа убри аиқәшаҳаҭра ҳабжьаҳҵап ҳәа. Уи акы, уи ашьҭахь, уи аицәажәара ашьҭахь Иорданиа ҳаҟан, уагьы ҳалацәажәан, иаҳԥылеит егьи ишахәҭаз уа Олимпиа аиҳабацәа. Уи ашьҭахь Сербиа ҳаҟан, Армантәыла ҳаҟан. Насгьы ҳаргьы егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рацәак иҳарццакыр ҳҭахӡам, абри Урыстәылеи ҳареи иаҳзаҵаҩу ҳәа убри аганахьала аусура ҳаҿуп. Уажә сынтәа иаҳа хар ҳамаӡамкәа ҳаԥхьаҟагьы еиӷьхап ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар аҳәынҭқарра ахада Рауль Џьумка-иԥа даара ацхыраара иӷәӷәаны иҳаиҭеит, уи ҳара ацхыраара иҳаиҭо Олимпиатә комитет ииҭоит, аха ҳара иҳаиҭо, ҳара аспортсменцәа рахь иҳашьҭуеит, нас убра иаҳа иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит. Иахьынӡахәҭоу аилак амч амоуп ҳәа ишәыԥхьаӡома шәара? Иахьынӡахәҭоу аилак амч амоуп ҳәа сызҳәом, аха иахьысынгьы иҟаӡам. Сымҩашьозар, аспорт аҿиара астратегиа 2020 шықәса рҟынӡагоу иҟаҵаны ишәымоуп шәара шәеилак аҿы. Уи ахықәкы шԥаҟоу, шәаԥхьаҟа иқәшәыргыло адҵақәа рбан? Убри астратегиа уа шықәсы-шықәсыла, 2020 шықәсанӡа, убри 2020 шықәсазы иҟаҳҵаз, усҟан аԥхынтә Олимпиатә комитет ҟалоит адунеи ахьынӡанаӡааӡо зегьы. Убранӡа абри ҳусқәа ҳазҿу, убри ҳхы ақәкны шықәсыла иҟаҳҵаша зегьы рбаны, убри ала ҳақәныҟәар ҳҭахуп. Аха уи акы, уи Олимпиатә комитет атәы ҳҳәозар, аха зегь реиҳа еиҳау ҳәа сгәы иаанаго, аспорт иазку азакәан аҭахуп. Азакәан аспорт, закон о спорте ҳәа иаами, убри ҟаҳамҵакәа, даара ицәгьоуп, избанзар дасу иҭаху ҟаиҵар ауеит. Нас ари ахәыҷқәа уҩыза ыҟоуп, афедерациақәа, Олимпиатә комитет иатәымкәа, аус ара дырулоит, аҳәынҭқаррагьы уахьгьы аҟәрышьқәа иазынарышьҭуеит, аха са сгәы иаанагоит, уажә сара Олимпиатә комитет сахьеиҳабу азыҳәан акәым, аԥхьа инаргыланы, абри спорт высшие достижения ҳәа ами, убри иаҳа џьабаа дбалатәуп ишхәыҷу, убри аганахьала ауаҩы урыцхраауазаргьы, аспортсменцәа роума, егьиуп, убри иаҳа иадгылар сгәы иаанагоит, иаҳа иашоуп ҳәа. Шәусеицура шԥацо Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти аҳәынҭқарратә еилакеи? Шәара еилкаауп, нас, аспорт аҿиараҿы аицхыраара, аидгылара аҭахуп, убри апроцесс шԥамҩаԥысуеи иахьатәи аамҭазы? Ну, сынтәатәи сара аусура салагеижьҭеи хар амаӡамызт, уажә сынтәагьы иаҳагьы еиӷьхеит, уа аҷкәын аспорт здыруа, аспортсмен бзиа днеит, Баграт Хәытаба. Уи ҳара уажәы аҽазыҟаҵара ҳаҿуп, ақьаад иаҵааиуеит, аиқәшаҳаҭра ақьаад. Аспорти аолимпиа комитети. Нас уаанӡа абри 13 олимпиатә комитетқәа ыҟоуп Аԥсны, спорт высших достижений ҳәа ирҳәо. Убырҭ зегьы аолимпиатә комитети дареи ақәшаҳаҭрақәа ҳнапаҵаҩхеит. Даргьы ҳаргьы убарҭ 13-ҩык зегьы, избанзар, дара акы мҩаԥыргома, ҳара иҳадыруазароуп, нас џьара атәым ҳәынҭқарра ицозаргьы ҳара иҳадыруазароуп, ҳаргьы иҵегь ԥаралагьы ҳаӷәӷәаны ҳҟалар, ацхыраара раҳҭар еиԥш, убарҭ зегьы нтәарак иаҵаҩны, егьин қьаадлагьы ичаԥаны иҳамоуп, убыс ауп ҳшааиуа. Азыҟаҵаҩцәа, иара убас аспорт ахаҭарнакцәа злацәажәо, еснагь ипроблеманы ҳаԥхьа иқәгылоу абраҟа аҟыбаҩ злоу аҿар Урыстәылаҟа рцара, нас уи аҳәынҭқарразы ақәгылара анаҩс ари ҳара ҳтәыла иацәыӡит ҳәа уҳәаратәы ацәажәарақәа ыҟоуп. Насгьы шәара шәгәы ишԥаанаго, абри еиҳау аҟазара ашкол аԥҵараҿы Олимпиатә комитет иҟанаҵар иалшои абри школа высшего мастерства ҳәа изышьҭоу? Аиеи, уи, ну, ҳара ижәбо даара имаҷуп уажәы абри аобиектқәа аспорт иазку иҳамоу. Даара имаҷуп, рыцҳарыла уажәы сара сахәаԥшуан, Южная Осетия ҳәа ҳазҿу уа комплекс дуӡӡа дыргылеит. Убри ҳара акомплекс ҳамаӡамкәа, аспортсменцәа ахьықәгылоу ҳамаӡамкәа даара ицәгьоуп. Избанзар, спортсмен дук, абри Денис иеиԥш иҟоу ауаҩы Аԥсны дуааӡарц уҭахызар, уи даара акраҭахуп, аԥарагьы аҭахуп, нас абни идгыло, иаҳҳәо, абри амассажист иоума, акы иоума, уа иаҭаху рацәоуп, ҳа ҳзыҳәан уи даара ихьанҭоуп, Аԥсны даҳзааӡаӡом. Ус егьа иҟазаргьы, иахьатәи аамҭазы, иаҳҳәап, 2016 шықәса рзы Бразилиа имҩаԥысран иҟоу Олимпиатә хәмаррақәа рыҟны аԥсуаа ҳахьӡала, ма аԥсуаа спортсменцәа иалкаау хқәак рыҟны иқәгыларатә акоманда еиҿкаара ҳалшап ҳәа шәгәы иаанагома? Ну, 16-тәи шықәса иҳалшаӡом шьҭа, уи аамҭа ҳацәцеит, иаҳҭахызаргьы иуӡомызт, избанзар, 20 ҳәа, амни астратегиа азыҟаҳҵаз 20 шықәса ҳәа, убра, ну, иҳалшар ҟалоит, ҩ-вариантк ыҟоуп. Абри МОК иамоуп иара устав. Убри аустав аан иануп, ну, аҳәынҭқарра нарымышьҭуазаргьы, аспортсменцәа аҳәынҭқарра аҟынтә инарышьҭыртә иҟоуп олимпиатә флаг иаҵагылан. Урҭ рицәа ҳамоуп. Нас усҟан азҵаара ақәҳаргылар, олимпиатә флаг иаҵагыланы ҳаспортсменцәа аӡәы иоума, ҩыџьа иоума, шәа ишәымбахьеи уажә ианымҩаԥырго, аӡәы заҵәык даауеит, спортсменк, уигьы 30-тәи ҭыԥ ааникылоит, ус далахәуп, мамзар ҳа ҳтәқәа уажәы иқәгылар, ҩба-хԥа дисциплина рҟны даара ибзианы аҭыԥ ду ааныркылар ауеит. Убри ауп абри ҳстратегиа аангьы иану, ҳазҿу зегьынтәарак абри 20 шықәса иақәырԥшны уажәы аусура ҳзаҿу. Иҭабуп, Валери Шьалуа-иԥа, аицәажәара азыҳәан. Олимпиатә еилакы ахықәкы ҳақәгәыӷуеит, аиааирақәа ҟалап ҳәа агәра ҳгоит. Ҳаҭыр зқәу ҳателехәаԥшцәа, даҽазнык ишәгәаласыршәоит ҳара ҳастудиаҿы даҽазны дшыҟаз амилаҭтә олимпиатә еилакы ахантәаҩы Валери Аршба. Иҭабуп, абзиара шәзаалап. Абарҭқәа роуп уахала иааиуа аиааирақәа шәырзыԥшыз. Абзиараз.